Nyob rau yav ntuj qub qab puag thaum ub, ces txawm muaj ob me kwv tij kwv npawg, ib tug lub npe hu ua Tshaj ho ib tug lub npe hu ua Tooj no. Nkawd ces yeej ua neej nyob rau hauv ib lub me nyuam zos yau yau muaj thaj tsam li ntawm qhov 20 tawm 8 leej nyob. Ces txawm nyob los muaj ib hnub, thaum uas lawv cia ua liaj ua teb tag lawm, Tshaj thiaj xav hais tias nws yuav tuaj mus yaum nws tus npawg Tooj, nkawd mus yos hav zoov li ib ob hmos no. Koj tuaj ntawm kuv ne muaj dab tsi na? Kuv xav hais tias ib ob hnub los los wb twb nyob lawm thiab xwb ces kuv thiaj tuaj yaum koj, wb mus yos hav zoov li ib ob hmo tej saib tuaj puas tau tus puav nas los yog tus puav qab qus los rau noj tom tsev no no. Hais tias ib ob hnub no tsis muaj zaub noj kiag li, hnov tau hais tias yuag kiag lawm os yawg. Seb koj pom qhov chaw twg uas muaj nas muaj noog ces mus xwb tiag. Ib ob hnub no los kuv txiv peb kuj ua teb tag lawm thiab tsis muaj dab tsi ua lawm, es yog koj tib tuaj yaum li ko ces mus xwb tiag. Yog li yuav npaj mus rau hnub twg mas? Ab npawg Tshaj, yog koj npaj tau hnub twg ces mus hnub ntawd xwb mas. Kuv xav hais tias tiam hmo no rau wb npaj, es tag kis sawv ntxov wb mus, wb mus txog rau tod wb thiaj li mus npaj tau lub chaw so. Yog tsis li ntawd wb mus lig lig ces ib tsam wb mus txog rau tod, wb ho mus npaj tsis tau lub chaw rau wb so ces thaum no wb ho yuav tau mus pw qab zeb qab cav thiab wb ho yuav tsis tau luag. Yog koj twb hais li koj ces cia rau tag kis sawv ntxov mam li mus es kuv thiaj tau luag thiab. Mus yav tsaus ntuj no kuv los tsis tshua tau luag thiab, ntshai tsam mus txog tom kev mus ntsib tsov los ntsib dab poj ntxoog tau luag. Es ua li, koj kav tsij mus npaj koj li es kuv mam li npaj npaj kuv li thiab, tag kis sawv ntxov kuv tuaj es wb mam li mus es tuav loo li ntawd na. Ua li ntawd los mas, yog tias koj tuav loo li ces kuv mus tsev, nyob rau hmo no ntshe kuv yuav mus hlawv kom tau ib co theej coj los tuav tshuaj phom, es tag kis kuv npaj tau ces tuaj na, es wb txhob mus lig lig hos. Es kuv tsuas tuaj hais li no rau koj xwb ces kuv rov qab mus tsev lawm os. Ces nyob rau hnub tom qab, thaum uas qaib qua nroo ntws, nkawd ob leeg twb ho sawv los npaj nkawd tej khoom tag lawm thiab. Nyob rau hnub no npawg Tshaj thiaj tau tuaj tos npawg Tooj tom npawg Tooj lawv tsev.